Sûretê Fatîha. بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm. الحمد لله رب العالمين. Hemd, spasî û pesindan bi tenê ji Xwedayê Rebbê aleman re ye. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Ew ê Rehmanê Rehîm. Ew ê xwediyê roja hisab û ceza. إياك نعبد وإياك نستعين. Xwedayê me, em tenê ji te re îbadet dikin û tenê ji te alîkariyê dixwazin. اهدنا الصراط المستقيم. Me bigihîne riya herî rast riya Îslamê. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Riya wan kesên te ni'met li wan kirî, ne wan kesên xezeb li wan hatiye kirin û ji rêya rast derketine.